Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Februari 2021, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé duwá sendabra goroiyaré fulice mari át báñgi diyé, musibot. Ar baki ki goijjé híin tará Allah behétore zane, át báñgagán dahá zadde. Aró dóijjil hé dui zonoré deri gorí raikkíl de. Híyar bade zaiyóre relor rassar mazé tíyaiyóre guli maijjé de, dairek guli. Remu ezzonotte fusár goijjé ar íte hoódde ki, "Inka tuáñrattú eto fusár gorá forer? Ki sinódde? Kiyólla fusár goródde? Ki hame fusár goródde?" Lekin gíraye kéti hadde óile kéti dede gírar bóle. Kéti dede gírar bóle. Gíraye zodi kéti hadde óile kéti basaibar honó zu nái. Decóitta fal dede fulic militarir pawaror uore. Rohingyar fiçor uore fal dil di. Rohingyare nuksan foóñsail di, Rohingyar kún bail di decót mazé. Toi, lekin ítara ehón ziíne taráre soñi goríbo híine zettór mazé nuksan gorá cúru goijjé, tíyaibar honó sára nái. Kiyólla fusár goródde, kiyólla fusár goríbi yó, tottí ki ham? Fusár gorónor zorurot ki? Hone relor rassar mazé zibá uggúa zimmadar asé, híte nize baze hoór. Woktór uore cañs be dhañs. Kuñirottú de fusár nogoríbo. Ze maiyafua uggúa guli hái, matár malar bútore thufi dase, thufi fáçiyóre guli goillói. Íba dairek guli. Zomin thuñottú fusár goijjé ar hoóde yián añára sek gorí sair, mogor añára rubal bulut maijjé de, añárar maincé. Robar bulut, robaror guli ena maijjé de. Íba luwar guli honte aiccé. Dhaktore hoódde, óine gom gorí, luwar guli nelaiyé de, añárattú bidiyo asé, en hoódde dhaktore. Zomin thuñe hoódde híbar uore honó musibot didde no, maiyafua híbaye, boumu zomin thuñe hoódde, maiyafua híbaye içor dola maijjé de, militerire, fulicore, añárattú sobut asé, bidiyo ókkol asé, en hoódde. Lekin híbar górot mazé íba aijja fúrai giyói. Híbar górolaye ze hañde hañder, baf age, yar 2 bosór age ba, 1 bosór age baf mori giyói. 1 bosór age baf mori zonor bade ya góror mazé sair zonor dhoóñr íba. Uggúa bái tinnúa bóin. Tóile íbaye hamaiyóre góror guccí thíyare sola de, fonno 10 kelas foijjé, forer enkor, ar ham hóros ó goré. Tú tuai feçe ham hóros goré de híin aniyóre góror sola de enkor de, hálot héndilla. Azan der. Fúraiyé. Tóile maiyafua íbaye hoitó saádde ki, íbar egana gucíye, hoódde oddecóitta ókkol zará asó, tará yó Muhammad Tasue Kaingor dóil noóiyo, maiyafua íbar dóil tuáñra dase, tuáñra yó duk nofaiyó, en hoódde, tuáñra yó duk nofaiyó, héndilla decóitta militeri ókkol maincóre en nogoijjó. Aññí ze duk fair, maye hoódde añára ze duk fair, yían oinno kiyé duk nofafán. Mane, toi Bormar militariye zaráttu gussa hái adot, hítara mas nahá, gussaye há de. Hítara meçi nahá. Tóile hítarattú mariyóre adot, hámaka maribó. Kissú din tollá óile ar kissú din molla. Hoddin Rohingyalla óilde eri, Rohingya maribálla eçe ar asé né? Adde Rohingya hom, homi giyói. Duñra foribó Rohingya maitte, ya Mog maitte, Borma maitte, ena duñra noforedde. Toi étalla buliyóre maiyafua íbar dase femilir hálot, faijja aijja ókkole zanadde, ene manúic gom accíl enkor. Híyar bade zaiyóre dase Cainar Kuacing, Cainar Kuacing ottú bicí sinta óiye bóle, Cainar Kuacing zibá hoór, maiyafua uggúa híbattú bicí sinta óiye de ki hoódde Bormar e hálot soledde yíanor mazé añárattú sairó dahór maincótti sáñt diyóre dase ham yíanoré decóttaré uzu gorí doon sá bekkúnottí en ten hoódde bicí sinta lagedde hétalla. Kiyólla toi hoódde decór bútore militarir fulic marer, fulicoré pablike marer, pablike fulic marer. Hóde endila tendila ziíne kanun no maner, ar kiyé kanun báñger, ar kiyé kanunoré en gorér, on gorér, hóde eto dóilla gorédde, iín añáráttu bicí sinta lager. Tuáñra yó tuáñráre tuáñra zoldittú zoldi thík goríbolla kucíc goró, ar añára yó de asé tuáñráre zeddúr fari eddúr modot goríyum bekkúne. Sinta laddúa. Lekin aksar zuai diyé de, sairó dahór dec híinoré pakkarai gorí raikké de Cainaye. Ene, toi héçe bútore de asé, kissú kissú KIA yó de asé, menalu daháiye, military ana kúb buzi diya menalu daháiye, mane decóttar fúti tiyar dúa. Lekin háleke ítara óre bonti. Maincé hoibó buliyóre, ítara hoibó, tuáñra de asé nizam mari táikko sáñt no de, hoibó buliyóre decóttar fúti tiyar de. Siñçí diyóre, video sáñte hotá hoiyóre añára menalu daháir, ana kúb goijjé de, tin goijjé de, hé no mazé eriya. Toi military hoódde añára control goijjí de, lekin decóitta yó hoódde ítara kúb goijjí de, dui dhoilla hotá. Toi menalu dahár en hoódde eriya. Tóile yar baade zaiyóre Wérasul, ziyán ekkán Wérasul asé, Musuing, Wérasul tabbe ókkol asé, Musuing kiyangor mazé, 969 or gang or manúic ziín asé, iín de asé military r fúti wa, hítara de asé rastat neeli gari tari bángsur goijjé, gari tari bángiyóre nac goijjé, beca beci nuksan goijjé, nuksan gorónor baade Mogollai, Mogo honó maincóre mane de no, Bormaiyé, lal hoor yíanoré mane de, ítara lal hooror bútore ki beci kimot daháiye ítarare. Hoor yían beráile ítararé mane de, fora baade hotá no hoó. Toi intu neeliyóre, kissúye mariyóre, kiyang goillé, gari gura bángiyóre, maincóre yó maijjé, gariré yó báinge, hortal gorédde ítararé. Manúic yó maijjé, gari yó báinge, ítara dáiyóre de, kiyang goillé, hintu ar hodún lifini doinna neillé. Lifini doinna neillé, lifini doinna neillé hoódde, Musuik, giyar Wérasul, de asé 969 or gang or manúic ókkolé neillé hoódde ki, lifini doinna ziín daidhó neillé, héçe kiyangor bútotti. Hóde añáráttu ekkán hoibár hók asé de ki, decóitta ókkol solasol goré de rastar mazé tuáñra no goró, tuáñra hañsat tiyai goró, ikká tiyai goró, ikká tiyai goró, ofis adalotor mundi zail, ikká goró goi. Decóitta ókkol solasoli goré de rastar mazé rasta zam no goijjó. Étalla hóde añára neeliyóre rasta saf gorí dibálla kucíc gorí de, tuáñra rasta zam no goijjó. Hono hoódde, ítarar bútore, zetará thuijja ókkolé, thurossa ókkolé mariyóre de goillói, híntu military yó de, híntu neele de, 969 hoódde íba military part. Étalla íba bángoni nái. Toi íbaye hóde hín, zará niki rastar uore gorér, hítararé hóde añáráttu hámaka ki gorá forer, rasta saf gorí diya forer. Añárar hóde ekkán foroz bone. Thuijja ókkolé hoódde ki. Toi decóittatte buzón sá de ki, decóitta ókkol hái no fari moribó, murubbi ókkol moribó, biyarame moribó, hamai kulai no fari, rasta boiça neeli no fari moribó, mooddimat bazi moribó, military guli mariyóre moribó. Toi duniyalaye sanction lagat táibo, British Americaye de asé meeting goijjé, agagura meeting goríyóre tarare hoódde ki duniyaire añára meeting goijjí, tuáñrare sanction lagar. Ba sanction lagar din decóitta duk fade. Military tte foicá beci, e bunda WY becile hái no fura. Duniyaiye zane. Ítarar military business. Decóittattu duk ódde. Ar zedún business asé, Chainar átot diyé, en hoilé ar goríbar kiccú nái. Chainaye becer de, eçe de ítarattú besa forer né. Duniya international market or mazé Chainar businessman ókkole becer. Furai giyé ítarattú becito zano forer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.